Ha'u la iha ona ambisaun atu sai prezidente nunka, não. Mas primeiru-ministru mós oferese mai ha'u agora, ha'u bele dehan não. Ha'u-nia funsaun seluk. Ha'u-nia funsaun seluk. La gosta, gosta ka la gosta, ha'u úniku fundadór ke sei kontinua iha Fretilin. Úniku. La iha tan ne'e. La gosta, pasiénsia. Se gosta, mai ita hamutuk. Iha tan proposta ida. Ne'e prezidente maka ko'alia ho primeiru-ministru, primeiru-ministru depois ko'alia ho ha'u. Funsionáriu públiku sira, tinan-tinan, fim do ano, iha gaji ke-13. Loos ka lae? Mas ita-nia povu la'ós, povu tomak funsionáriu públiku. Sin, veteranu sira mós parese simu. La iha, entaun sei simu. Tanba família hotu-hotu, la'ós gaji 13. Família sira seluk ke la'ós funsionáriu. Prezidente nia proposta, atu simu família ida 200 dólares. Fim do ano. Hotu, tanba hotu-hotu. Simu. Ne'e signifika mai husi lei, tenke iha lei. Signifika rekoñese direitu, la'ós atu na'ok hotu. Ne'e diferensa mak ne'e. Objetivu la'ós ne'e, ó hakarak votus, ó simu 200 dólares de fin tinan, mas ó tenke vota ba Fretilin. La'ós ne'e. Objetivu la'ós ne'e. Atu dignifika ema hotu-hotu. Nia simu, tanba nia lei rekoñese dehan ne'e nia direitu. Seluk fali, iha edukasaun. Ne'e mós proposta ha'u aprezenta iha Gleno. Ita-nia oan sira barak iha aldeia, suku, ke iha matenek, moris ho talentu. Maibé la sai husi aldeia, la sai husi suku, tanba la iha kondisoens. Entaun tenke halo levantamentu ida, bá to'o aldeia, bá to'o suku, atu deskobre ema sira iha talentu. Primeiru governu halo tiha ona ho doutór sira. Ne'e la'ós foun. Ha'u ona ho doutores médikus sira. Ne'e la'ós elite de